Halo Sobat Love, Youtube Lovers Cocok kata pepatah, air susu dibalas dengan air tuba Cinta, perhatian, dan dukungan tiadalah berarti Seorang anak yatim piatu yang diadopsi dengan penuh kasih sayang Bagaikan anak kandung, namun menjadi petaka dalam keluarga yang mengadopsinya Apakah itu semua karena kebencian, trauma, atau gangguan mental karena masa lalunya yang kelam? Bagaimana kisahnya? Saya akan bahas di sini. Menurut sumber yang saya baca, ada lebih dari 100.000 anak yang tinggal di panti asuhan di negara bagian Eropa Timur Ukraina. Kebanyakan anak-anak yang menjadi yatim piatu dengan sengaja ditelantarkan oleh keluarga mereka sendiri, karena kurangnya dana untuk menghidupi dan membesarkan mereka, keadaan pun diperparah karena adanya konflik di negaranya. Namun, ada juga alasan lain karena orang tua yang kecanduan narko dan alkohol, yang melakukan kekerasan dalam rumah tangga, dan memiliki penyakit kesehatan medis yang buruk. Banyak pula anak-anak bayi. Yang baru dilahirkan lalu diberikan ke panti asuhan tersebut. Sungguh malang, anak-anak di sana harus menghadapi kehidupan tanpa kasih sayang dari orang tuanya dan masa depan mereka yang tidak menentu. Tempat yang dianggap mampu menampung dan mengatasi anak-anak dari krisis, namun kenyataannya sering terdengar cerita-cerita eksploitasi perdagangan manusia. Dan pelecehan seksual di panti tersebut, yang mana justru anak-anak itu berada dalam risiko pusat krisis. Anak-anak yang tidak kuat berada di panti, biasanya mereka kabur dari panti dan mengemis di jalanan. Bukannya menjadi lebih baik, tapi mereka justru menjadi gelandangan dengan kebiasaan yang sangat buruk. Hal tersebut menjadi sorotan dunia dan menjadi target bagi UNICEF untuk melakukan bantuan bagi mereka. Dalam menghadapi situasi yang lebih sulit ketika mereka berusia 16 tahun dan meninggalkan panti asuhan tanpa uang, pendidikan yang sangat terbatas, tidak ada tempat untuk pulang dan tidak ada dukungan yang efektif bagi mereka. Antara 10 hingga 15 persen anak-anak di Ukraina melakukan bundir sebelum mereka mencapai usia 18 tahun. Dan antara 60 hingga 70 persen anak yatim piatu di Ukraina terlibat prostitusi atau kejahatan terorganisir lainnya. Bahkan mereka yang terlahir cacat dan menjadi penyandang disabilitas meninggal setiap tiga bulan sekali karena kurangnya Perawatan medis, salah satu anak bernama Dima James, dia lahir di Ukraina dan menjadi seorang anak yatim piatu. Ibunya meninggal sejak dia kecil. Dalam masa konflik di negaranya, yang rawan dan ekonomi tidak stabil, ayahnya yang seorang pecandu alkohol telah mengirim Dima ke panti asuhan itu dan meninggalkannya di sana. Sungguh malang nasibnya. Apa yang dia terima selama di panti? Sekujur tubuhnya penuh luka, bukannya mendapatkan kasih sayang dari panti asuhan, dia malah mendapatkan siksaan, pelecehan, penelantaran, dan kelaparan. Hingga suatu hari, Dima menjadi salah satu anak yang paling beruntung. Ada pasangan suami istri asal Florida, Amerika Serikat, yang sangat baik, taat, beribadah dan memeluk agama Kristen. Mereka bernama Jennifer Christine Tower. Dia lahir di Columbus, Ohio pada tanggal 8 Februari 1972. Dia adalah anak bungsu dari tiga bersaudara. Dari awal hidupnya yang sederhana, ia tumbuh menjadi seorang wanita yang memiliki banyak jabatan. Di antaranya sebagai paralegal, pemilik bisnis, dan makelar barang tak bergerak perusahaan terakhirnya di Keller Williams. Sambil juga melayani orang lain di gerejanya dan komunitasnya. Setelah lulus sekolah menengah, Venesia pada tahun 1990, dia menikah dengan cinta dalam hidupnya bernama Robbie Tower, yang lahir di kota bersejarah Salem, Massachusetts pada tahun 1974. Dengan semangat kewirausahaan, dia memulai bisnisnya sendiri sebagai usaha jasa real estate bersama suaminya yang diberi nama Pro Admin, di samping kesibukannya, dia adalah seorang Kristen yang taat, sering melakukan perjalanan misionaris, dan menjadi guru sekolah minggu. Yang aktif dalam melakukan bantuan kemanusiaan dan acara keagamaan bagi warga terdampak konflik di Eropa Timur, dan beberapa kali mereka datang mengunjungi panti di mana tempat Dima tinggal. Selama pernikahannya, pasangan yang usianya 49 dan 51 tahun itu belum dikaruniai seorang anak. Dan kemudian mereka memutuskan untuk mengadopsi anak dari negara lain untuk dibawa tinggal di Florida, Amerika. Hingga pada tahun 2016, Robbie dan Jennifer akhirnya bertemu seorang anak laki-laki bernama Dima James. Kedua pasangan itu merasa tertarik pada Dima dan mereka merasakan batinnya sangat menginginkan anak itu. Hingga akhirnya memutuskan untuk mengadopsi Dima dan membawanya ke Amerika Serikat. Meskipun prosesnya membutuhkan waktu yang lama dengan biaya yang mahal, akhirnya pada tahun 2017 di usianya 14 tahun Dima pun dibawa ke Florida oleh Robby dan Jennifer, dan Dima diberikan nama kepanjangan Dima James Tower. Layaknya keluarga bahagia yang berkecukupan, Dima diberikan segalanya oleh ayah dan ibu angkatnya. Bagaikan anak kandung mereka sendiri, dia tidak kekurangan suatu apapun, dari sandang, pangan, rumah yang nyaman. Bahkan dia diajarkan berbahasa Inggris, dikenalkan kepada semua orang dan selalu dibawa kemana saja oleh orang tua angkatnya itu. Orang tuanya menjaga dia dan memandu dia dengan sangat baik, dengan penuh kasih sayang dan kesabaran. Dia pun dipandu dalam beradaptasi dengan lingkungan sekitar dan didaftarkan masuk ke sekolahan mereka orang tua angkat yang sangat baik dengan penuh kasih sayang yang tak terbatas. Meskipun demikian, mungkin semua itu terkalahkan bila seseorang memiliki gangguan emosional dan gangguan jiwa lainnya. Karena manusia punya masing-masing sifat bawaan yang kurang baik, apalagi pernah mengalami trauma parah yang kadang membuat orang menjadi bingung lupa diri. Dan lupa akan berterima kasih, belum genap setahun. Dima sudah mulai menunjukkan sifat buruknya. Dima yang sulit beradaptasi dan sulit bergaul dengan lingkungan sekolah dan lingkungan rumah. Hal itu cukup membuat kedua pasangan, Jennifer dan Robby, sangat kewalahan dalam mendampinginya. Dima sering bermasalah dengan orang lain. Dia sering berkelahi dengan siswa lain. Perilakunya pun sangat tidak sopan, tidak hormat dan membangkang pada kedua orang tua angkatnya. Namun kedua pasangan itu belum menyerah dan terus bersabar dalam menghadapi tingkah laku anak angkatnya itu. Mereka yakin suatu hari nanti Dima akan berubah menjadi lebih baik. Selama tahun 2018, orang tua angkat itu beberapa kali menghubungi polisi karena tingkah lakunya yang sangat membuat mereka ketakutan. Pernah suatu hari di akhir tahun 2018, Dima melakukan KDRT pada orang tua angkatnya. Dia mendorong Jennifer saat dia berada di kamar tidurnya. Setelah orang tuanya melapor ke polisi dan petugas polisi pun tiba di rumahnya, Dima diinterogasi namun, saat itu dia membantah perbuatannya pada Jennifer, bukannya kapok ataupun introspeksi kesalahannya. Dia malah beraksi, tidak mau berbicara kepada kedua orang tuanya, dan lalu dia pergi dari rumah. Orang tua yang sangat baik, yang telah mendidiknya, dan melarang anaknya dari perbuatan yang merugikan diri sendiri dan merugikan orang lain, namun. Hal itu membuatnya kesal pada kedua orang tua angkatnya. Dima melakukan kekerasan fisik dan verbal hingga orang tuanya merasa terancam nyawanya. Saking takutnya dan merasa terancam, kamar tidur yang biasanya tidak pernah dikunci itu pun akhirnya selalu dikunci bila malam tiba. Karena Jennifer dan Robbie mulai merasa tidak nyaman karena takut Bila Dima akan berbuat jahat ketika mereka tertidur, Robi, sang ayah angkat, sudah mulai menyerah menghadapi Dima. Lalu, Robi menghubungi polisi dan meminta pada pihak berwajib untuk menahannya dan mengevaluasi kesehatan mentalnya. Namun, saat itu petugas tidak yakin bila kriteria Dima memiliki syarat untuk proses evaluasi yang kemudian polisi tidak melakukan penangkapan pada Dima. Selama tujuh tahun, orang tua angkatnya itu mendampingi Dima dengan kesabaran dan kasih sayang. Mereka membahagiakan hidupnya bagaikan anak sendiri. Namun kemudian, akhirnya kesabaran itu pun punah selamanya. Pada Jumat 1 September 2023, dia menghabisi nyawa kedua orang tuanya dengan sangat kejam dalam pembantaian yang sangat sadis, setelah orang tua angkatnya tewas, dia kabur dengan menggunakan mobilnya, yang mana mobil itu adalah pemberian dari kedua orang tuanya yang dia hilangkan nyawanya. Saat keributan terjadi, ada tetangga yang sempat mendengar keributan di rumah Jennifer dan Robby. Lalu, dia menelepon polisi, dan tetangga itu sempat melihat. Anak angkatnya pergi meninggalkan rumah dengan mengendarai mobil. Polisi yang menerima laporan tersebut kemudian datang ke Jalan Malikot Road. Namun sayang, saat itu semuanya sudah terlambat. Jennifer dan suaminya ditemukan tewas dengan posisi telungkup di lantai ruang tamu dengan bersimbah darah. Keadaan sekitarnya pun tak kalah mengerikannya di dalam ruangan. Ada genangan cairan merah dan berceceran cairan merah dari pintu masuk, bagian dalam, kamar tidur utama, sofa di ruang tamu, dan sekitar dapur banyak bercak darah. Atas pelaporan tetangganya itu, yang sempat melihat pelaku pergi mengendarai mobil, kemudian polisi melakukan pengejaran pada terduga pelaku dengan dibantu oleh tim SWAT dan helikopter. Dalam perjalanan mencari terduga pelaku, anggota polisi melihat ada kendaraan terparkir di pinggir jalan, dan mereka melihat seorang pemuda sedang menutup bagasi mobilnya. Dia menggunakan baju yang penuh cairan merah. Saat itu, polisi yang melintas menjadi sangat curiga dan berhenti untuk menghampiri remaja itu. Namun, dia langsung loncat masuk ke dalam mobilnya. Dan dia menginjak gas dengan kecepatan sangat tinggi, dan kemudian kejar-kejaran pun akhirnya terjadi di sana. Kejar-kejaran pun terhenti karena mobilnya menabrak patok batas jalan, akan tetapi pelaku tidak menyerah sampai di situ. Dia melanjutkan pelariannya tanpa alas kaki, dan dia berlari ke arah hutan. Walaupun keadaan saat itu baru terjadi musibah badai, dia tidak peduli dengan keadaan udara yang sangat dingin dan tanah yang sangat basah. Melanjutkan pelariannya, dia berhasil kabur dan menjadi buron kurang lebih sekitar 8 jam lamanya. Namun kemudian, dia berhasil ditangkap dan dijebloskan ke penjara pada hari Sabtu 2 September 2023. Di usianya 21 tahun, Dima James Tower akhirnya tinggal di penjara di Sarasota Country. Florida, tanpa jaminan, kabar duka itu sangat mengejutkan masyarakat sekitar. Teman-teman dan semua orang yang mengenal keluarga itu tidak menyangka tragedi rumah tangga terjadi di sana. Keluarga yang terkenal baik dan taat beragama itu tewas di tangan anak angkat yang mereka kasihi bagaikan anak sendiri. Saat ini, pihak berwenang masih menyelidiki kasus itu banyak kasus serupa yang terjadi pada orang tua yang bahkan dilakukan oleh anak kandungnya sendiri. Contohnya di Indonesia, di Cimanggis Depok, Rifki Aziz Ramadan, usianya 23 tahun, dia tega menusuk ibu kandungnya sendiri. Sri Widya Stuti, usianya 43 tahun, ibunya yang saat itu sedang duduk di meja makan, lalu dia bekap dan ditikam hingga tewas. Dan masih banyak lagi kasus-kasus serupa yang pernah terjadi, yang artinya jangankan anak angkat, bahkan anak kandung sendiri pun bisa saja durhaka. Apapun kondisinya, baik itu karena dendam, stres, ataupun gangguan lainnya. Ya, guys, kita doakan saja semoga kasusnya cepat terselesaikan dengan seadil-adilnya bagi dua orang angkat yang sangat baik dan taat beragama itu. Terkadang manusia lupa bersyukur dan lupa berterima kasih. Bagaikan kacang lupa akan kulitnya. Na'uzu billahi min zalik. Semoga kita bukan termasuk orang yang seperti itu. Berusaha yang terbaik dan hanya doa yang bisa kita panjatkan pada Sang Maha Pencipta. Semoga Tuhan selalu melindungi kita semua. Amin. Salam.